Col Gal. Ya jama Shamalin, Arab de, nehna nagul Arab de, fi haja kwes indu, u fi haja kaab. Nashil al haja al kwes de, nasib al kaab bitau de. Arab bigul, lo shakul barahum, gul ya jama fi khat ahmar. There is a red line. Khat ahmar de, Hizb al Umma bishakil ma Nimeri. Lakin fi khat hinak de ma bosulu. Lanu khat de lo bosulu, biakhrib al beled. U beled de, beled bitak, u beled bitai, beled bitana kulana. Ma binakhribu. Fa nehna Junubiyin. And I said this, I think this is my second time or third time. Al mutalimin al Junubiyin, al nas al bigulu fi Junub de mutalimin, these are the worst people of the South Sudan. Fi rajil ajuz zaman kan galu, kan bigulu wahid Denkawi. Ajuz. Nas kan bikalam bigul, wallahi, de siyasin bitana, wallahi, nas ajo de kharbu beled wa amul hinak. Fa gal ya jama, al ghalta de ma ghalta bitahum. It's not their mistakes. Lanu zaman, lama jududna, war kuandit, yeke mith asa school, mith ke kuanyi. Mɛnh abɛ̈ɛ̈r. Mɛnh abɛ̈ɛ̈r, yen ee jɔt wɛ̈t thukul. Cïn kë kuny yïn acï ɣɔk mac. Ku acï mac, acï tiim la kuany, yen ee ɣath thukul. Ku jɔl a mɛnh wën macakël looi, kënë rëër ke looi tɔŋ, ku looi tɔŋ, yen ee jɔt. Ë keek kë, ke acï ɣath thukul le cuëc, ke acï ala bäny. Thɛɛr ɣɔn, mïthkuan bï guan ë go nyääŋ piny, ke cuk ɣath thukul yic, wën riɛm kënë wën kï wɔ yök. So, if we refer back, ke wën cï mony dït lueel kën, rajil ajuz kalam gala da, sa, al mashakil biyahsul fi Junub da, fi buldan tani, zol al mutaalim, well educated person in other countries, they cannot do what well educated person in South Sudan. Nas al bigul anfusum mutalimin. Shi tani ana aiz agulu. Laman harb da bada, ana kalamta ma nas kutar, ana bigulu, jama da, just let us focus on vision. Nas al bishakulu del, de siyasiyin. Del siyasiyin da, haykhalluna baden, hanshakulu, hanashakilum harb bitahum. Their war, we gonna fight their war. Lakin baden haykhalluna fi mashakil hinak, wa yaji yasalahu, yagudu fi tarabeza wahida yakulu. Mui Riek Machar kan shakal ma Kiir sena 2013, laman waqa'u ittifaqiya, laman amalu iris ta bit Kiir fi Juba. Kiir azamu. Masha hinak. Wa galu da haja da ben Dinka wa Nuer, Nuer wa Dinka gaidin yakulu ba'dhum hinak. Wa Riek wa Kiir gaidin yakulu. Fa nena siyasa, kalam Chol gal ya jama, siyasa. Shi. Lana, ana siyasa da, ana akhui min um wahid wa abu wahid. Mumkin nakun fi hizbain mukhtalifin. Nashakil hinak, lakin narja beit da ikhwan. Hasa da May 16. Wada nahna gaidin fi da, ma shi Moses. May 16 da, da beit, ma fi beit ayi Junubi, ma fi zol mat fiu. Ma fi ayi beit fi Junub, ma fi zol mat fiu. May 16, South Sudan da, nena, nas bishakil fi da, yakunu ruasa da. If there is no May 16, there is no South Sudan. Fa nahna ya jama, kullana, we are here, and those that didn't come, let us pray. Cï kul Nhialic, bï Nhialic bï waar piɔ̈ɔ̈th. Buk käŋ buk ka lel thok. Yic kekë lueth kekë lel thok. Bï paanda, kɔc kua cï lam. Our people, they get tired. As a, see, now we took our independence, not just in 2006, lɔn SPLM mashi hakuma, shar hakuma ma Mu'tamar Watani. Today, ke 2019, like 13 years. 13 years with the resources that we have in South Sudan, we should have the road from Nimule to Aweil, and we should have road from Western Bahr el Ghazal to Eastern Upper Nile. Lakin now there is nothing. Just inu haja de gado fi mushakil, ana aiz akun rais, aiz akun wazir, aiz akun shunu, and just inu we divide ourselves as South Sudanese citizens. We don't know, they're using us, we don't know our rights. Bigina malhumin. Lo ikhtalafna, fi thawabit sabit. Istiqlal da, istiqlal ta Junub Sudan da ma Salva wada jabu. Ma Riek wada jabu. This just only our leaders. Lakin nas jabu, that normal South Sudanese citizen. They fought and they died. Wa ma fi beit fi Junub Sudan, ma fi zol mat fiu. Ma fi zol mat fiu. Tayyib, le wa nakhalu May 16 de ta Salva? No. May 16 is South Sudanese day they start the war for liberation. Whether you are in Upper Nile, Equatoria, or Bahr el Ghazal, you should celebrate this day. It's an important day for everybody in South Sudan. Independent Day is our day. Not Independent Day bita Salva, wala bita Riek Machar, wala bita G10, wala bita Thomas Cirillo, wala bita, it's South Sudanese. Doctor John da mu ya kan leader bitana. Doctor John is not here today, but South Sudan is still. Salva Kiir is gonna go one day. His day come, South Sudan will be remain. Riek Machar, when his day come, he will go, and South Sudan will remain. And May 16 will remain forever. Thank you very much.